Okay, sobke good evening. Bishi din piche te aji moi video banai na apna logote ahibo pari ase. This week tu, yani ki, etu hapta tu ami ekdam ami la kam te, ami la duty te ekdam busy hoi kena, apna logote moi video bi banabole para nai. Ena hoi kena ketia ami laga prediction kuti tak bi ami video banabo napari kena moi short video te di thakise. Success hobi ya nohobi. Kintu ami umid kurise ki date 16 te tu apni ke three times tu success dise. Etu ami repeat nokuribo. Etu la kahani tu apni jani ase. Ami ek din te four times result de, tate ami tin bar result success di kena ase. Etu la kahani moi nokuribo. Kila mane manu khan nishina ekdam kotha te ama la dialogue te ekdam tel mari kena koa tu ami etu tu manu para koa bi hunibole mon nakore, ami niju bi nokobo. Kile witness viewers khan apni la hath te ase, moi etu nokobo dei. Okay, etia moi ekta points kobole mon ase apni ke ki aji Saturday, yani ki date 17. Titia hole aji viewers khan bi ami la viewers khan bi success kuribo para nai, aro ami bi success bi dibo para nai. To aji Saturday ase, date 17 te. Titia hole aji kiman ta XYZ laga YouTube channel sob te booking kuti, weekly booking kuti provide kuri na. Titia hole ami etu sob laga channel te ami visit kuri na check kurise. To kunuba X channel te, kunuba Y channel te, kunuba Z channel te, etu XYZ channel te kunuba to live video jai ase. Live stream jai kena tahan to like ki koi ase ki viewers khan ke ekdam brainwash bi kuri thake na. FC pabo apni ke na, khali single kuti duita dibo. FR etu maribo, SR etu maribo. Ekdam tai la baba para dia la kuti na. Tai baba para tai ke dia laga kuti. FR etu maribo, SR etu maribo. Iman tak bi manu ke brainwash kuri ase de. Etu moi channel, tahan la channel te blame kura bi nohoi. Aru tahan la channel moi mention bi kuribole bi mon nai na. Aru kunuba koi ase ki etia time nai na. Etia apni membership te etia join kuribi na. Etu X laga level te, Y laga level te, Z laga level te etia join kuribi. Apni ke duita kuti hi pabo, tinta kuti hi pabo na. Aru daily success pabo. Sabi, iman tak bi tahan koi na. That means sob ke bewakup bhabi ase tu na, aman ke etu nohobo lage de. Ami etu alertness bi apnan ke kobole, dibole mon jai. Etu dialogue nahunibi na, dialogue nahunibi. Aru etu dialogue huni kena etu la, tai la kotha para apni slip khai kena nagiribi, apni nije loss khabo. Even ami nishina, ami laga channel te bi ami koa la kotha te bi apni biswas bi nokuribi. Kile etu tu lottery ase. Etu lottery tu kila lottery ase koile mane tir ase, tir, arrow na, arrow mari kena result ola laga tir ase, lottery ase. Titia hole mane moi baba para bi najane, apni niju laga para bi najane, aru etu FC pai lagai dibo, FC olai dibo na, aru single kuti ekta te ekdam guarantee dibo koa manu tai bi ekdam number one fraud. Tai pocket money nimite bisara manu etu para bakwas kura ase de. Kile mane moi kobole mon ja tu, no one knows the confirm kuti na, kun para bi confirm kuti najane. Predict kura lagai ase de, aru kismat laga etu te hoi jai. Etu karne aji rati Saturday date 17 te sob manu bi sob laga channel te booking kuti, 1 week la booking kuti, house hole etu house hobo, ending hole etu hobo na, tate single kuti te iman hobo koi kena apuni ke tinta charta kheti kuri de apuni ke 1 week la kuti, booking kuti total atta nota ya ene below 10 dhuribi, tahan ena bi provide kure na. Kunuba tu etu ke follow kura manu bi thaki to weekly booking kuti te. Titya hole mane ami kitia bi booking kuti di sa nai, aji to moi di sabo. Dei, ama la family members khan ke ami etu hapta laga, ami next week 19 pra loi kena Saturday 11 tak laga ami la channel tu aman sob jani ase ki moi M1 M2 FR SR charta result karne moi kuti provide kure. Titya hole mane ami apni ke house bi nai, ending bi nai, eku bi nai, khali single kuti. Ami charta kuti dibo, apni khan etu ke try kuri sabi. Dei, manu khan nishina ami etu tu paka lagibo, etu tu paka, etu tu etu hobo, ami etu bi na kobo. Hoile bi ami la prediction te etu tu ahibo lage laga etu moi kobole mon jai ase. Ama la family members khan ke, matlab moi la channel te kiman jon bi subscribe kurina bohi ase, apni khan ke moi etu kobole mon jai ase. Dusra channel nishina, etia etia join kuribi na, abhi abhi join karo, FC mil jayega, 2 kuti milega, 3 kuti milega, share hoga na, ami la channel te etu nachuli de. Kun pra bi confirm kuti tu najane tu. To ki tai papa la pocket pra ulai kena result dibole ase naki? Nai, kun hoile bi koa, moi channel laga naam loi kena etu la blame kotha bi nohoi de. Kintu aman ekta savdhan, aman ekta hushiari hobo nimite etu la hints apni ke di ase morom pra. Tetya hole apni dimag khulibo. Kunuba tu manu dialogue mara laga huni kena tate jokhom kha bi bishi thake tu na. Etu khan karne ami koi di ase. Okay, video bishi lamba nokobo, khali moi booking next week laga date 19 pra loi kena Saturday 11 tak laga booking kuti ami khali charta di sabo. Dei, apni khan khilibi nakhilibi apni khan khushi ase. Hoile bi ami la prediction te etu ahi ase, moi etu di sabo. Dei, testing kuribo, sabo kena hobo. Aro Monday nimite ami Sunday date 18 evening te jaldi hi apni ke kuti provide kuribo. Manu khan house te iman hobo, ending te iman hobo na, nohole ba single kuti te etu hobo, nohole bi backup te etu hobo, ami moi bi di thake. Kuti sob tu hisab kurise koile mane 30, 40 plus kuti provide kuri de. House ending pra loi kena hit tak te. Hoile bi ami bi de eneka tu kitiaba moi la prediction te thik na ahile tu. Hoile bi ami koshish kuribo de. Ami YK te koise, ami koshish kuribo ki video te ami 12 kuti ya 10 kuti laga majo te ami di kena free para provide kurina apni ke success dibole ami koshish kuribo. Free para. Kile? Manu laga thuka baji te iman din hi muribo lage aman. Bishi namuribo de. Etu khali Shillong te khila khan ke koa ase. Nohoi kena apni ulta bhabna kuribo, nakhila khan ke bi aru tani kena etu khilibole koa nohoi de. Morom para etu bi bujibi. Aman tu ulta pulta bi hoi jai dimag. Etu na etu yat thakibi. Okay, anyway. Monday, yani ki date 19 para loi kena etu coming Saturday te date kiman hobo moi najane, apni bhabna kuri ase, apni jani thakibo. Tetya hole ami khali charta kuti dibo apni ke. Etu house ending para ola bi nohoi, ha, eku para ola bi nohoi de. Hoile bi ami la prediction te etu tu hobo lage ho. Laga te ola ase. Starting from Monday, date 19, M1, M2 to evening FR SR. Etu starting para etu ase de. 1 week laga. To ami dibole mon ase. First hobo, yate weekly booking kuti kisim bi nakhilibo de, nalikhibo de. Hoile apni yat thakibi. Moi la kotha tu hi. Kila mane etu success hoile bi moi tu eku etu paise, etu pa nai, ami community post te bi nadibo. Apni khan niju paise, ami apni khan sob ke congratulation dibo. Etu hi ase. Okay, to yate date set eku mention nokuribo. Ami iman hi kobo ki booking iman likhi dibo de, apni yat thakibo nimite. Date bi nalikhibo. To yate ami likhi dibo, space bi komti ase, beya napabi. Booking short te likhi dibo de ami. Tate ami dibole mon ase 15510110. Etu charta guti ami dibole mon jaise apni khan ke de next week karne. To apni khan khilibi ya nakhilibi, apni khan focus kuribi ya nokuribi, apni khan la upor te ase. Hoile bi ami etu charta guti toh ami dibole mon jai ase. To kiman jon bi ami la video etia la first para last tak sai dise, sob ke thank you so much and date 18, yani ki Sunday evening te ami para tak guti joldi provide kuribole ami koshish kuribo Monday karne. In case ami alag kam hoi kena jodi ami video banabo para nai, tetya hole Monday morning, early morning te ami video nabanabo, short video te already ami likhi kena post kuri dibo dei. So, sob ke thank you so much once again and good night.